Ирон ӕвзагыл кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты Цӕгат Ирыстоны. Уый полилингвалон ахуырады фӕлгӕты. Хабары тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Ног ахуыры азы сӕрмагонд къордтӕ байгом кӕндзысты 12 рӕвдауӕндоны. Цыппар скъолайы та ирон ӕвзагыл ахуырад фылдӕр цӕудзӕн фыццаг кълӕсты. Полилингвалон ахуырад парахат кӕндзысты республикӕйы районты дӕр. Афтӕмӕй ирон къордтӕ фӕзындзысты дыгай рӕвдауӕндӕтты Дыгуры, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты, Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны та иугӕйтты. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм системӕмӕ рахиздзысты ноджы цыппар рӕвдауӕндоны. Цӕгат Ирыстоны полилингвалон ахуырадыл кусын райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Ныртӕккӕ уыцы системӕйы архайы 34 рӕвдауӕндоны ӕмӕ дӕс скъолайы. Ацы аз ма сӕм бафтдзӕн. Фидӕны та кӕндзысты ноджы фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд къордты сывӕллӕтты иронау ахуыр кӕнынц сӕ ныййарджыты фӕндонӕй. Ныртӕккӕ архайынц ахуыргӕнджыты къорд дӕр сфидар кӕныныл. Уыдон хъуамӕ ацӕуой фӕлтӕрдзинад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ.